Sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Police Station number 2 kang Naga City Police Office nagaandam na sa mga aktibidad kang simbahan ngunya na Semana Santa. Camarines Sur Police Provincial Office naglatag na ning Police Assistance Hub ngunya na Semana Santa. Panibagong 2-story school building para sa San Isidro National High School ipapatugdok kang local government unit kang Naga asin kang DepEd. Public Safety Office mapuunang magrehistro ni mga pedicab ngunya na bulan kan Abril. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod Bareta. Police Station number 2 kang Naga City Police Office nag-aandam na sa ilalatag na seguridad sa mga aktibidad kang simbahan ngunya na Semana Santa. Aramon taman ng kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Kung yaong ka sa Police Station number 2, tanaw mo sana ang Immaculate Conception Parish. Nangunya na Semana Santa, syertong dakulang maatindir sa mga aktibidad arong kang prosesyon. Bilang preparasyon, nakikipagkoordinar si Police Major Joe Villonar, Station Commander kang Police Station number 2 sa parokya para maaraman kung ano ang mga aktibidad kang simbahan. Pagmanihar kang trapiko ang saro sa asistensya na itinataw kang Police Station number 2 sa simbahan. So, ngayong Semana Santa, number 1, nakikipag-coordinate tayo sa mga simbahan. Kasi may mga activity sila, lalo ito mga prosesyon. May simbahan kami dito malaki. And kung anong mga activity nila, so binibigyan natin sila ng security, lalong-lalo na pagdating dito sa traffic flow. In kaso may problema man ang sarong persona na yaon sa laog kang mall na nagpapasyar, pwede subot dulukon ang ibubugtak ng mga police assistance desk kang PNP Station number 2 ngunya na Semana as in summer vacation. Dito sa mga point of convergence, dito sa mga ng mga tao, so naglamalagay kami ngayon dyan ng kasabay na ngayong summer vacation, yung sa Sumbak. Maglalagay kami ng mga mga establishment yan, mga pads diyan na kung sakali may mga problema yung mga kababayan natin na humingi ng tulong, kinakailangan ng tulong kasi ang laman ng Sumbak na yan hindi lang pulis. Nandiyan yung medical team, nandiyan yung na anytime pwedeng mag-respond and pwedeng ma-assist yung mga kababayan natin. Sa presente pinagdideterminaran pa ang Police Station number 2 kung saan ang estratehikong lugar para sa pagbugtak ng PAGS as in Motorist Assistance Center. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, Public Assistant Hub kan Camarines Sur Police Provincial Office na ilatag na para ngunya na Semana Santa. Aramon taman ng kumpletong detalye kayan sa report ni Jerome Breeze. Marso 27 taong presente pa kan na maglatag nin Public Assistance Hub ang manlain-lain ng mga police station sa Camarines Sur como preparasyon ng ngunya na Semana Santa. Sigun kay Police Major Maria Victoria Abalaing, ang tagapagtaram kan na Camarines Sur Police Provincial Office, at nasabing assistance hub, parte ka ng programa ka ng mga pulis kada taon, tuyong minaabot ang Semana Santa, tangaling makapagtatawlin asistensya sa mga motorista, asin mga residente sa panahon kan emerhensya. Meron na po tayong Public Assistance Hub, last March 27 pa po, sir. And continuous po yung coordination naman po, our Provincial Director, Police Colonel Julius Cesar M. Domingo, directed our respective Chief of Police, yung mga ng different municipal police stations natin na mag-coordinate sa mga other agencies para naman po dito sa upcoming na celebration nga nitong Semana Santa. Kasi we expect syempre yung pagdating ng mga galing sa ibang lugar, ibang probinsya, yung mga nagbibisita iglesia. So ngayon, kailangan dun ng our public assistance desk din po, magkakaroon tayo niyan. And para masuportahan natin sila or in case na may mga, lalo na sa mga places of convergence. So nandyan po ang ating mga, yung genuine police visibility natin, nandyan po yan. Para po magbigay ng mga police assistance doon sa mga nangangailangan po. At nasabing Public Assistance Hub, matinirhasta sa matapos ang Holy Week season, ngunya na taon na naparte ka na security measures kan Philippine National Police. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta,
Lokal na gobyerno kang Naga asin DepEd pinanginutan ang saro pang groundbreaking ceremony sa itutugdok na two-story school building para sa San Isidro National High School. Ramon taman ang detalles ken sa report ni Melvin Machado. Kanaldaw na Miyerkules, pinagibo ang groundbreaking ceremony para sa duwang eskalon na may 6 na classroom na school building para sa Mabolo National High School. Pakalihising sarong aldaw, panibagong groundbreaking naman ang pinag-atinderan ka mga opisyales kang lokal na gobyerno kang Naga sa pangingenot ni Mayor Nelson Legacion. Iyo ang 2-story na may 6 classrooms para sa San Isidro National High School. Si San Isidro National High School OIC School Head Ramon Jeronimo Jr. may plano na tulos kung anong grade ang maokupar digdi oras na matapos ang patrabaho. Sa ngunyan po, tigpo-programahan minayan na ang grade 7, grade 8, kasi ang grade 7 po pala by next year, tulong sections, kaya isinda po maokupar kayan. Then, ang grade 8, na incoming grade 8, duwang section, tapos iyo po yan ang initial minting programa pa kung si Sema Okupar. Bago ang groundbreaking sa San Isidro National High School, pinanginutan man ni Mayor Legacion ang opening kan access road pasiring sa nasabing eskwelahan na dating malaboy, ngunyan konkreto na. Asin pinakongkretong tinampo sa Sitio Masipag, Barangay San Isidro, Siyudad kang Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, dai naging ulang para kay Alcalde Nelson Legacion ang nakaaging resulta sa eleksyon matapos na madaog siya sa Barangay San Isidro, Siyudad ning Naga. Tinampadan kan alkalde nin proyekto arog kan mga school buildings sa San Isidro National High School asin road concreting. Sa mensahe ni Mayor Nelson Legacion kan subago, dai man kay ni maiwasan na maihapot kung taano takadikit kan boto na nakuha niya sa nasabing barangay. Matapos po ang nakaaging local and national election kan Mayo 2022, pambihira man niya ako. Sa 27 barangay, ano man daw, tanadaog ako sa San Isidro. Notwithstanding, si mga nagkagiribo digdi, si mga kahagadan, kan barangay council, kan mga magurang, ano pa daw niya ko ang pagkukulang ni Vice Mayor Nene de Asis, asin mga pag-iriba sa Tinaga, tanadaog ako sa San Isidro. Maray pa niya ko, dahil ko na itaw si iba pang mga kahagadan ninda. Alagad, mas nanaig po si Sakuyang pagpadangat sa mga taga San Isidro. Sa iba pang issue, katampad kang 2-story building na pinagpatugdo kan lokal na gobyerno kang Naga para sa San Isidro National High School ang dai patapos na school building na proyekto ni Congressman Gabby Bordado. Susog ki OIC School Head Ramon Jeronimo Jr. na ipromesa subot ini kan lokal na gobyerno kang Naga na ipapatapos ang second floor. Sa lado ni Mayor Nelson Legacion, kung dai subot ini maipapatapos kan opisina ni Congressman Gabby Bordado, andam sindang maipatapos ini asin kaipuhanin kadagdagan na 5 milyon hasta sa 6 na milyon pesos na pondo. Kaya iko kitang pending na sarong building na first floor pa sa na po nagibo sa proyekto po kan sa tuyang Congressman Gabby Bordado. Ngunyan po ini po napanuga kan sa tuyang marhay na mayor na ang phase 2 po or sinaapod na second floor siya po ang mapadagos kaya. Kaso bago pag-iisipan ko po na ipatapos kan lokal na gobyerno Kanaga. Kaya lang ngunyan po baga mapatugdo kita kay itong 2-story, 6 classroom building. Kaya ang advice ko kay Sir Ramon Jeronimo, dahil na po ni Kong Gabby Bordado, baad pwedeng siya man ang magtapos kayan. Hagadon niya na mag-alokar, makiulay, nin budget, kinakaipuan na budget for 2024 GAA. Pero pag nae po, di kita matapos. Ano yun, sir? Second floor? Second floor po. I think ang kaipuan pa po kayan around 5 million or 6 million. Sa iba pang bareta,
Matapos ang nangyaring engkwentro sa Barangay Kaurasan, Bula, Camarines Sur, kan Suudma, mas pinahigot ngunyan kan Camarines Sur Police Provincial Office ang saindang pinaglatag na mga checkpoint sa Tinampo. Ang detalye kayan sa report ni Jerome Breeze. Pigihinguhan niya na matapos ka na DPWH First Engineering District ang preventive maintenance sa mga route na tinampo sa kalaban kan Rolando Andaya Highway. Antes paman ang pag-arabutan kan mga bakasyonista ngunya na summer season pasiling sa probinsya nin Camarines Sur asin iba pang mga lugar sa Bicol. Sigun ki Katrina Hardelesa, ana tagapagtaram ka na DPWH First Engineering District, dakulang bagay asin tabang ang mainit na kamugtakan kan panahon na ngunyan tangani nga dagos-dagos ang sendang patrabaho. Ang start nung namin, Lakbay Alalay would be on April 5, 12 noon. Usually, meron po kami pipwesto, maglalagay kami ng parang Lakbay Alalay booth, dung along Daang Maharlika in front of Fuel Safe Gasoline Station at Barangay Tara, Sipocon. Doon po yung main. Tapos magbibilit po kami doon ng mga roadside workers natin together with our equipment kung kailangan. Plus meron din po kami doon mga budgetary employees, mga engineers who will assist para po siguradong anything that will happen will be assisted. Katagod man kan paparaniho na Semana Santa, nakatalaan man na ilaaga sa Kalaban Kantara Sipokot, ang assistance haba ka na DPWH na parte man kan sendang programa nga Lakbay Alalay. Actually, lalo-lalo na po ngayon, talagang double time po. Lalo-lalo na po, sinasabayan din po namin yung panahon. Kasi pag mainit, mas madami po kaming possible na magagawa kesa po dun sa umuulan. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Mientras tanto, suspindido ngunyan ang laog sa klase kan mga estudyante sa Kaurasan Elementary School matapos ang nangyaring engkwentro kan tropa kan gobyerno asin armadong grupo. Ini para sa seguridad subuot kan mga estudyante asin mga paratukdo. Pinapasunod ngunyan ang blended learning sa mga estudyante. Sa pagbabalik kang Newsbreak, preventive maintenance kan DPWH Andaya Highway pinaglalamag bago ang bakasyon. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit. Naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan.
Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, puon sa bulan kan Abril, maarangkada na ang pagpaparehistro kan mga padyak sa siyudad kang Naga. Aramon taman ang kumpletong details ken sa report ni Melvin Machado. Puon sa bulan kan Abril, malibot na sa 27 barangay kang siyudad kang Naga ang Public Safety Office, Public Transport Regulation Unit para magtaunin schedule sa mga padyak association kung nuaring sinda maparehistro o ma-renew kang prangkesa sa lokal na gobyerno kang Naga. Susuki Public Safety Office Head Rani Gumba, kadaklan sa mga barangay kang siyudad ang may padyak association. Kung kaya, mas madali subot ang pakikipag-koordinar sa sainda. Nagpapadagos ngunyan so pagpreparata para sa pedicab registration. So mga padyak, pagiramduman ta po tabi na puon ngunyan na Abril, malarga na sa pagrehistro, pag-renew kang mga rehistro kang satuyang mga padyak. Ang satuyang PSO Public Transport Regulation Unit maikot po sa iba-ibang mga barangay asin matao ning panahon ning schedule para gabos na mga parapadyak sa laog kang syudad. So igwanang prangkesa makarinyo asin sa mga ma-apply sa pasana ma-proseso. Nangapudan man si Gumba sa publiko na hilingon tulos kung may ID ang mga parapadyak na dapat naka-display sa senda mga minamanehong pedicab. Parte ini kang pagpapasiguro na lihitimo mga taga-Naga sana na may prangkesa ang nagpapasada sa sentro kang Naga. Bako po ngunyan pa lang dapat may ID na sinda. So mga driver sa Naga na mayong ID dadako punta yan. Di ka pwede magkayod sa Naga na dahil ka nagpaparehistro. Iya po. So igwaning official ID ang mga driver sa laog kang syudad. So kung mayo yan ng ID, mag-report lang kamo sa muya ta kay puan maagapan ta yan. Baka taga ibang lugar iyan or may malain na intensyon iyan igdi sa satuyang syudad, ma-check ta po tulos. Mientras tanto, may mga barangay man subot na naghahagad na madagdagan ang bilang kampadyak sa saydang lugar. Alagad ini, maagi sa sangguniang panlunsod kang Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nakatalaan na mag-ikot sa mga barangay kan siyudad ng Naga ang mga personahe kan Public Transport Regulation Unit kan Public Safety Office para kumpiskaron ang mga plate number kan mga tricycle sa siyudad na haloy ng dain na renew kan sa indang prangkisa asin konsideradong illegal na ang pagpapasada kaini sa siyudad. Kasabay din kayan so sa mga trimobile. May big forward po sa Samuya ang sanggunian na listahan ng mga prangkesa na daina nag-renew or daina na renew ning haloy na panahon. Ang satuya po mga personahe ulit sa PSO Public Transport Regulation Unit maikot para kolektahon na sa mga plaka na pinag-issue kang syudad dahil sa prangkesang iyan. Padagos pa sa mga bareta, preventive maintenance sa Andaya Highway pinaglalamag bago mag-arabutan ang mga bakasyonista na maagi sa primerong distrito kan Camarines Sur. Detalles ken aramon ta sa report ni Jerome Breeze. Pigihinguhangon niya na matapos ka na DPWH First Engineering District ang preventive maintenance sa mga route na tinampo sa kalaban kan Rolando Andaya Highway. Antes pa man ang pag-arabutan kan mga bakasyonista. Ngunya na summer season na pasiring sa probinsya nin Camarines Sur asin iba pa nga mga lugar sa Bicol. Sigun ki Katrina Hardelesa, ana tagapagtaram ka na DPWH First Engineering District, dakulang bagay asin tabang ang mainit na kamugtakan kan panahon na, ngunyan tangali nga dagos-dagos ang sendang patrabaho. Ang start nung namin, Lakbay Alalay would be on April 5, 12 noon.
Usually, meron po kami pwesto, maglalagay kami ng parang lakbay alalay booth doon along Daang Maharlika in front of Fuel Safe Gasoline Station at Barangay Tara Sipocot. Doon po yung main. Tapos magbibilit po kami doon ng mga roadside workers natin together with our equipment kung kailangan. Plus meron din po kami doon mga budgetary employees, mga engineers who will assist para po siguradong anything that will happen will be assisted. Katagod man kan paparaniho na Semana Santa, nakatalaan man na ilaaga sa Kalaban Kantara Sipocot ang assistance hub kan DPWH na parte man kan ng programa nga Lakbay Alalay. Actually, lalong-lalo na po ngayon, talagang double time po. Lalong-lalo na po, sinasabayan din po namin yung panahon. Kasi pag mainit, mas madami po kaming possible na magagawa kesa po dun sa umuulan. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Sa iba pang bareta, matrayumpong natapos sa Barangay Triangulo ang nagkapirang aktibidad sa pangingenotman kan Committee on Health sa pamamayo ni Barangay Kagawad Freddy Aicardo. Kabali digdi ang libreng check-up sa mga kababaehan para amay maaraman kung igwang sintomas nin cervical cancer. Asin iba pang aktibidad na may koneksyon sa pag-ataman sa salud. Last week po, bali ginibugta si Pap smear. Ito po ang libreng pag-check-up ka mga kababaihan. Ito po inaapod natong mga sexually active na mga kababaihan para po iniyo sa early detection of cervical cancer. Padagos pa sa mga bareta, journalism under Digital Sage Seminar Workshop pinaggibo sa Naga College Foundation sa paagi kan Basic Education Department. Ang details kan sa report ni Junior Correspondent Carl Vincent Suayan. Kakaibang paagi kang journalism sa pagtataw kang impormasyon. Iyan ang naging sentro kang programang Journalism under Digital Siege sa panginginot kang The Green and Gold kang Naga College Foundation. Pinag-aatindaran ini kang senior high school students na mayorya kang mga parasara at hali sa nasabing departamento. Objeto kang programang ini na makano dasin matawan ng atensyon ang mga estudyante na mas maging mahigos as in creative sa pagsurat ng literatura, feature writing as in photojournalism. Ang importance naman nito sa generation natin is to be able to express themselves, to be more creative. Kasi ang mga journalist, hindi naman sila yung puro balita lang. Maganda rin na nabibigyan natin sila ng ibang genre. Parang magiging avenue nila tong seminar na to na matutunan yung pagsulat sa literary writing. Social media ang naging motibasyon kang programa sigun sa events organizer na si Ms. Kim Buenaflor na naging tema nila ang promoting substantiated information through journalism. Ito pong seminar workshop is very helpful and as well as significant lalo na sa panahon ngayon na there are lots of fake news, 'di ba, na lumalabas. Ang pinaka-goal po namin dito is para mas ma-develop yung knowledge ng mga journalists natin, young journalists in this generation para alam nila kung ano ba dapat yung article na ilalabas nila and paano nila yun isusulat. Giniromduman ni Jeffrey Santiago, sarong estudyante ang sa iyang obserbasyon sa sayang mga kapwa Hoviness na namulat sa mundo kang media conventions. We should think and then we should write. Dapat may pagbabasehan tayo sa kung ano yung nababasa natin, sa kung ano yung nakikita natin sa social media. Ang presidente kang publikasyon na si Ms. Jaika May Barogo, nagtutubod na makakatabang ini sa mga estudyante anumang sitwasyon sa tao kan sa indang pagbabareta. This is a prerequisite of our organization where every member should undergo a seminar workshop in which they will learn from other who has enough knowledge regarding journalism. Ini si Carl Vincent Siso Ayan para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Sa masunod na mga aldaw kan sa tuyang pagbabareta digdi sa Newsbreak, igwa na kitang bagong makakaibahan. Bagong lalawgon sa radyo, ngunyan sa telebisyon, asin social media. Katuwang sa paglilinaw kan mga issue kang aldaw. Antabayanan sa GNN TV 48 Naga. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga
News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. News Break.